Пурнӑҫ пӗр тикӗс килмест. Пӗрисем йывӑрлӑхра пуҫ уссан, теприсем ҫӗнтерсе малалла талпӑнаҫҫӗ. Сусӑрсем спортра та пысӑк ҫитӗнӳ тума пултараҫҫӗ. Ҫакна Шупашкарта иртекен Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем Шупашкарти Олимпийский стадионта канмалли кунсенче пуҫланчӗҫ. Куҫ курманнисемпе япӑх куракансем пӗр ушкӑнра ӑмӑртрӗҫ. Ал-ура, шӑм-шак чирӗпе аптӑракансемпе ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен хавшакраххисем те спорт лапамӗсенче вӑй виҫрӗҫ. Пурӗ Чӑваш Ен 50 регионтан 518 спортсмена йышӑнчӗ. Ӑмӑртусен программи анлӑ пулчӗ. Пӗрисем сӑнӑ, йӗтре тата диск ывӑтса тупӑшрӗҫ, теприсем тӗрлӗ дистанцие чупса парӑнтарчӗҫ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче класлӑ спорт мастерӗ ята тивӗҫнӗ Роман Тарасов Чӑваш Ене киличчен мӑшӑрӗпе тӗпренчӗкне тӑван килӗнче хӑварса пӗр уйӑх Иркутск хулинче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Тӑрӑшнине кура хисепӗ. Ҫамрӑк пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ыттисем те хӑйсен регион ят-сумне ҫӳле ҫӗклессишӗн вӑй-хала шеллемесӗр тупӑшрӗҫ. Пирӗннисем те лайӑх кӑтартусемпе палӑрчӗҫ. Иван Скрынник диск ывӑтса ылтӑн медале тивӗҫрӗ. Ӑмӑртусем кунпа вӗҫленмерӗҫ-ха. Мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе малаллах талпӑнакан, пурнӑҫӑн такӑр мар ҫулӗпе ҫирӗппӗн утакан спортсменсемпе кӑмӑл тӑвакансем утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗччен паллашма пултараҫҫӗ. Сывӑ та тӗреклисен те вӗсенчен тӗслӗх илмелли пурах. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.